Iano chips. Sasa cha·no. Ie, gimikan chips cha·na amjok. Neng·ani gurianikode. Ia ati minggipa. Iarang ramram, iarang video hall ino kan gatama ba. Iyo. Ia. Moko agane awang. Ino bia gitcham ino bede moko na ia. Moko ma agane ngakon. Kenai rana. Video hall dongamung ningaro. Banu banu mo donga agan dura. Iarang video hall dongamung iano a·timung. Oh, ino a·timung. Pura ekdom antam jukura ekdom mande dakbamung noba. Sukurbani salo. Chips-ko cha·srangetaina jok. Jibong china. Neng·ate nengjok gurite gurite. Ia, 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 baklarang pangarna. Oh. Ia, baklarang bion·ana. Uska sikcha tare chiri. Iade bachina neng·gipa rama. Ia na, ia gari mukung. Oh, pen mukung. Iade kisa. Kacha rama. Kacha ramako re·na jok. Ia, kacha rama. Kacha jok. Iya, chips cha·srangkuna kisa. Ian mujit am. LD-de bende rakchok dia. Lak malik. Isongba solar-ko rabai mina isong hatang hatang bager ana mengahai na·songba urangko ra·e najok. Bako. Wah, drum-ko. Solar-ko bisong ra·na mungjok. Awe na·ching koyekjon rimna hukon na·chingba rabai. Deko jamana news manet no. Na·songba agana mungma ko ra·e na nimna solar-ko ra·e na. Agana mungma. Solar-ko ra·e na.